ไม่ต้องแบบสวยสตันนิ่งมากๆอะอรุณเบิกฟ้าลูกกา Looks like everyone's gone. Better head to the common คน room. คงตื่นหมดแล้วไปที่ห้องรวมดีกว่าเพื่อนๆจะวางตังค์ทิ้งไว้ให้โดบ้างไหมนะไม่มีเลยหรอใจร้ายจังผมว่าลูกอยู่ข้างบนเอาไปตามชุดความเรียบก่อนก็ได้ All right. Just have to wait for the right moment. I suppose some introductions are in order. แนะนำตามลำดับเหรอต้องหาใครก่อน Must be different. Starting Hogwarts. That's just brilliant, Amit. Brilliant. You'd think you could. ทำไมอันนี้เขียนทอทหาร That กัน is not how that. ได้แหละ Why, hello. Would you like to take a look? บัดดี้อยากดูไหมล่ะสักหน่อย Can't see too much in the day. Well, except for stars like Sirius, Canopus, Vega, and Arcturus. กลางวันมันไม่ค่อยเห็นหรอก I'm Amit. พวกนั้นน่ะ Pleasure to have you in Ravenclaw. Amit. Never met someone who's been so close to a dragon before. Can't say I recommend it, frankly. It's nice to meet you, Amit. I take it you like astronomy. Oh, yes. So much to be learned from the stars. ใช่มีอะไรให้เรียนรู้ Also, เยอะกับ there's ดาว something อะ about the open air and night sky above the tower. It's invigorating. You will adore astronomy. Professor Shaw is incredibly knowledgeable. I hope astronomy's on my schedule. It sounds interesting. I have good news for you. You are most definitely taking astronomy. It is required for all fifth years. You will be enthralled with the tower. Plus, a quality telescope can show you things you never dreamed of. I suppose I'll see you in class then. Yes. Oh, and speaking of class, better get to my first one of the year. Nothing like the smell of fresh parchment, is there? Be seeing you. สมก็ไปเรียนบนคอนะดูหนังสือเพียบเลยอันนี้เรานั่งได้ไหมอ่ะนั่งไม่ได้หรอเฮ้ยอะไรอ่ะเกมระดับนี้นั่งไม่ได้หรอ I'm not sure this is the right spot. I wonder what it was like in Hogsmeade before 1714. I'd imagine. I want him to be in the perfect place. A place he'll be happy with. But I can't seem to find it. Great golden gobstones! I want him to thrive here. Golden gobstones. My own little expression. I bought this Dittany seedling from home and I so want him to feel cozy. Dittany is amazing, isn't it? So much healing power in such a little plant. I've a bit of a thing for plants, as you can see. Pleased to meet you. I'm Samantha. Nice to meet you, Samantha. Is Dittany used in Wiggenweld potion? It is. Looks like someone's been studying up on their potion making. Actually, Professor Fig told me about Wiggenweld potion. Of course. I heard you were studying with him before มันคือใบ term. ที่เอาไปทำน้ำเขียว He's an เมื่อกี้ enigma เว้ย fig. Teaches about theory, yet seems to know a lot about practical magic. Professor Fig does know a great deal about different forms of magic. Well, I hope he told you about more than Wiggenweld. You've lots to catch up on, I'm sure. Is it common practice for students to grow their own ingredients? Oh, yes. In fact, our herbology teacher, Professor Garlick, encourages it. And I don't think Professor Sharp, our potions master, cares where you get your ingredients as long as your brews are all perfect. ต่อไปขอบคุณที่เราให้เราโดทรงผมมา It was nice to meet you, Samantha. Good luck with your Dittany. Thank you. And good luck to you too on your first day. ขอให้โชคดีกับวันแรกแหมเมื่อกี้ยิ้มแล้วก็หุบเลยเฮ้ยกินได้เหรอเงียบโอ้โห2 คำหมดนี่กินหรือคำเหมือบหรืออะไร
This should be interesting. เขาหัวเราะกับใครอ่ะ One moment. Watch ดู this. สิ What is this? Someone threw a dung bomb. Let's get out of here. That wasn't quite the reaction I wanted. ฉันไม่อยาก Oh well. เห็นมือซะหน่อย What did you hope would happen? อยากเห็นอะไร I อะ suppose I hoped it would lighten the mood. ฉันอยากให้พวก Ravenclaws เขา can be a อารมณ์ bit ดี on ขึ้น edge the first day of class. I'm Everett, by the way. การเรียนวันแรก You seem downright calm next to some of these characters. And you survived a rather harrowing trip here. I'm glad to be here, ready for classes to start. Good. Glad to hear it. Truly, there's no reason to be nervous. Most professors are firm but fair. I mean, not all of the tricks I play are as simple as a tossed dung bomb, and I'm still here. Wait, did you say most professors are firm but fair? Ha, I did. But probably best I let you judge for yourself. I do tend to push their limits. I should wander off before someone traces that dung bomb back to me. Nice meeting ค you. นจะรีบ You หนี too, ไปก่อน Everett. ที่อาจารย์จะจับได้ว่าฉันโยนดัง Hey เมื่ there, อกี้ new Ravenclaw. Professor Weasley is looking for you just outside. You had best not keep her waiting. เรียนใหม่เลยมันคอคนจะรีบไปนะ Wonder where they're from. Can't imagine starting this late. ไม่น่าเชื่อเลยว่าเริ่มเรียนช้าขนาดนี้อ่ะเดี๋ยวเฮ้ยนั่นเขาปั้นขยับได้ไหนมีอีกปะเมื่อกี้ลืมดูถ้วยรางวัลเฮ้ยคนนี้เขาชอบอ่านหนังสือมากแน่เลยอ่ะแบบแล้วทำไมมึงไม่เจ็บไอ้ที่เอ้าขอโทษเอ้าจันจะถามว่าทำไมไม่เสกไอ้ที่ถืออยู่เมื่อกี้เดี๋ยวหนังสือไปไหนเอ้าเฮ้ยเอามาจากไหนอะไรวะเนี่ยมันคือเวทมนต์เราอยู่ในโลกเวทมนต์ everything is เวทมนต์นี่ Good morning. I trust you're ready for your first day at Hogwarts. I've been dreaming of this day for a long time. Can't believe I'm here. Well, you are here. Make the most of it. You only have one first day at Hogwarts. Now, in light of your unique situation, joining us as a fifth year, you'll need to catch up with your classmates and not fall behind. Especially as you'll be expected to complete your OWLs at the end of the year. OWLs? Owls? Yes, your ordinary wizarding level exams. They will determine what type of career you can have when you leave here. After much discussion with the headmaster and the Department of Magical Education at the Ministry, we've devised something extraordinary to ensure your success. ไอ้วพรสหรือเปล่านะอันนั้นปะ Here you are. นี่ไงตำราเธอเอาไปเลย What is it? It is a wizard's field guide. It will help you to keep track of what you are learning so that you master all that's expected of a fifth year. You would be wise to take full advantage of this exceptionally valuable resource. ดีเหรอ Thank you, Professor, ข but อบคุณค่ะศาสตรา what do จาร you ย์ mean it will keep track of what I'm learning? หมายความว่าฉันจะติดตาม Perhaps seeing it in action will answer any questions you may ทดลอง have. ทำจริงจะได้ Walk with me ถ่าย and ท we อด shall put it to the test. เดินไปกับฉันสิแล้วทดสอบกัน This way. ครั้งนี้เลย The guide will give you opportunities to practice your magic and educate yourself about wizarding lore. เก็บได้เหรอจิ้วไว้เฉยเป็นเหมือนกันหมดเลยเนาะเห็นลูกโลกก็ต้องเข้าไปหมุนเล่นนะโอเควิ่งไม่ได้นะเขาบังคับให้เราเดิน I certainly would have appreciated something like the field guide when I was a student.
บได้ใช่ไหม Why don't you cast Revelio on this bust and see what details the field guide can provide? กดวิดีโอเพื่อดูรีวิวไกด์เหรอ Revelio. อ๋อ นี่ไง หน้าคนอยู่ภาคสนามรูปปั้นขึ้นตัวนี้สร้างขึ้นเพื่อเป็นเกียรติแก่บ้านเลเวนคอร์ตั้งอยู่ในหอคอยเลเวนคอร์ที่สูงตั้งนานอ๋อ เป็นเหมือนจุดแนะนำท่องเที่ยวเห็นปะเปิดคู่มือภาคสนามเหรออันนี้ XP อันนี้คู่มือภาคสนามนี่เอ้ยทำแล้วได้ของเหรอแยมทำมาได้เสื้อผ้ามาใส่เพิ่มนี่ Clever, isn't it? Revelio. Keep your eyes open for more opportunities like that, inside and outside of the castle. นี่ไหมอุ๊ยกอง No time to waste. You've classes to attend. เป็นเวลาแล้วต้องไปเข้าเรียนนะอ้าวเจ๊เดี๋ยวหักแล้วมั้งอ๋อเมื่อกี้ห้องนี้เหรออ๋อเดี๋ยวต้องทำไงอะโอ้โห มีอย่างนี้ด้วยเหรอไปนอกลู่นอกทางก่อนไม่ได้เหรอจาน Ah, good timing. Perfect opportunity to show you how to use flue flames to get around a bit quicker. จะโชว์ Your ให้ดูว่า field รูปเป็น guide ใช้ยังไง contains a map of the castle. Open it up and find Central Hall. เปิดแผนที่ ห้องวอร์ดแบ่งเป็น2ส่วนหลักด้านซ้ายของแผนที่เป็นที่พักอาศัยรวมถึงห้องส่วนกลางของห้องโถงใหญ่บันไดแกนนี่เหรออ๋อ จุดวาร์ปด้านขวาที่จะพบจุดสนใจทางวิชาการเช่นหอดาราศาสตร์ห้องสมุดเรือนกระจกอ๋อฝั่งขวาเป็นห้องเรียนโอเคห้องสมุดAnd here we are. Quite the time saver. These stairs lead directly to Central Hall. You can get almost anywhere in the castle quickly from Central Hall. ไปไหนก็ได้จากห้องโถงกลาง Always something happening here. It's the heart of the hive, our King's Cross station, so to speak. สถานีคิงคอร์สของที่นี่ That should be all for now. You'll be expected to attend both Charms and Defense Against the Dark Arts ที่บอก classes ได้ตอน today. นี้นะ And I'd like to be sure you get to Hogsmeade as soon as possible to replace the supplies you lost on the way here. เพื่อไปหาเสบียงที่คุณทำหายระหว่างมาที่นี่ What will I learn in Charms class? Exactly what you might expect. Spells, charms, jinxes, all terribly useful. I think you will enjoy Professor Ronan. He's a clever and entertaining wizard and a talented teacher. เรียนวิชาคาถามหาเสน่ห์เหรอ Can you tell me more about the Defense Against the Dark Arts class? Defense Against the Dark Arts, as the name implies, focuses on how to defend oneself against the evils that lurk beyond these walls.
A mastery of defense against the dark arts is required for those who aspire to become aurors. Fortunately, we are lucky to have the ever-gifted Professor Heckert in charge of our students' education in that regard. You mentioned Hogsmeade, Professor. Hogsmeade is the only all-wizarding village in Britain and is home to an array of shops and pubs. You should be able to find all of the school supplies you require in Hogsmeade. You will also, I imagine, enjoy many a butterbeer there with friends in due course. Thank you, Professor Weasley. A lot to absorb on your first day, and you have much to learn. Happily, your professors have agreed to create additional assignments for you outside of class. You'll be up to speed in no time. Judging by your adept use of Revelio earlier, I'd say Professor Fig succeeded in at least showing you the basics. He did, Professor. He's been terribly vague as to the events preceding your arrival, specifically about what happened after that awful dragon attack. My suspicion is that there's more to the story than a search for belongings and an extended trip up to the castle. I'm sorry, Professor, but I'm afraid that's all there is to it. Almost precisely what Professor Fig said. Speak of the devil, Professor Fig. Your ears must have been burning. Oh? Yes. You seem to have provided our new fifth year with a solid foundation in the basics of spellcasting. Ah, I'm afraid I can't take all the credit there, Professor. They've a rare aptitude for magic, it seems. Well, I'm just glad you both arrived in one piece. Perfectly good boats and carriages to Hogwarts, and you chose to fly in the path of a dragon. I wouldn't say I chose the dragon's path, Professor. Rather unfortunately, it would seem that it chose us. Very well. Enough chit-chat. I need to get to class myself. Might I rely on you, Professor Fig, to explain the details of the field guide's map? Of course. Thank you. Good luck today. And remember to use your field guide. It will be invaluable to you. And invaluable to me, as I'll be using it to keep up to date on your progress. Yes, Professor. Come and find me in my classroom after you've attended both classes today, and I'll explain more about those assignments I mentioned. And we'll see if we can't get you to Hogsmeade for those supplies. It's good to see you, Professor. And you. I was hoping our paths would cross today, before you immersed yourself in studies. Did I hear you masterfully evade Professor Weasley's interrogation regarding our late arrival? I did my best, but I'm fairly certain she suspects we're not being entirely forthcoming. Yes, well, Professor Weasley is a brilliant and astute witch. It was right to keep the details to yourself for now. We don't know where this path we've embarked upon will lead. It may require a bit more flexibility with your time than she would approve of. And she may feel obliged to share details with the headmaster that would be better left between us. Understood, Professor. Good. Now, as capable as you are, I believe the ability you possess obliges you to be well trained. Happily, you have the benefit of an exceptionally skilled team of witches and wizards to guide you. Speaking of guides, and so that I may avoid another not-so-subtle reproof from Professor Weasley, why don't I show you the clever enchantment we included in the field guide's map? Unfold it and have a look. Oh, ภารกิจหลักเพื่อให้ดำเนินเรื่องราวต่อไปปลดล็อกคุณสมบัติใหม่ให้ XP บางภารกิจถูกล็อกด้วยคาถาหรือข้อกำหนดด้านเลเวลในกรณีเหล่านี้คุณจะต้องไป
เป็นระดับที่กำหนดและมีคาถาที่ใช้งานได้ฮะเอาวิชาอะไรดีแล้วเขาใช้บอกชามเป็นคอมพาสอ๋อใช้เหมือนกันได้เลบิโอโซกับแอ็กซิโออะไรก่อนดีป้องกันตัวต่อสารเมื่อกับอะไร The map is enchanted to help you find your way. This will be incredibly helpful. Thank you. Now, sounds like you've quite a day ahead, what with classes and a trip to Hogsmeade for supplies, including your own wand. You'll enjoy Mr. Ollivander. He's an exceptional craftsman and a good friend. I shall reach out when I have more information about our mysterious locket. For now, focus on your classes and pay attention. More than your owls may hinge on the magic you are able to master within these walls. เราจะไปเรียนกันสักครั้งหนึ่งก่อนแล้วค่อยปิดคลิปอาจจะยาวสักนิดนึงเนาะเอาเปิดประตูแป๊บนึงโอ้โหสว่างจ้าซะเหลือเกินเฮ้ยทำไมเขาไม่เก็บผลนกใส่กระเป๋าอะคือไงแล้วก็ตรงปุ๊บเข้าไปเลยเหรอเฮ้ยเจอจุดวาร์ป Revelio. เฮ้ยกระดาษใช่ต้องมีกระดาษอยู่นะโอ้ยน้องแมวจมโอ้ยไอเหลืองของเขาน่ารักพูดน่ารักนี่คือแมวที่บ้านมองหน้าแรงมาก ขอโทษได้ปะล่ะ Revelio. อะไรกิ้งเมื่อกี้กิ้งอยู่หูซ้ายหูแว่วเหรอเอ้ยนั่นจุดวาร์ปอีกต่อใช่ปะใช่ปะจุดวาร์ปเอ้ยวาร์ปใกล้จังเมื่อกี้อะไรกิ้งประตูไม่โหลดด้วยขออภัยในคอมกลางนะแต่อยากเล่นจริงๆเอาโดนทวงหลังไมค์มาว่าอยากให้เล่นนะ เลยต้องมาเล่นแต่เราก็อยากเล่นอยู่แล้วด้วยแหละทำเป็นอ้างคนอื่นเป็นไงเนี่ยมีอะไรไหมเอ๊ะตู้อะไรอะนาฬิกานาฬิกาน่ารักจังยืนนานๆไม่เมื่อยเหรอIs that all you've got? นี่มันยาแค่นี้เหรอ Levioso! Professor Hecat! Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces on your own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. It was a token from the Great Poacher Raid of 1878. No doubt you've heard of it. Now, you may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it. Knowledge. To the wise, age matters very little. Today we will review a spell that has saved me from death at the hands of dark wizards more times than I care to remember. Levioso. Levioso? A levitation charm? Levioso! A surprised opponent is a weak opponent. Care to defend yourself, Master Pruitt? No? One thing I've learned as an unspeakable is the value of simplicity, especially in the heat of battle. Now, let's practice what we've just learned.
starting with something small. สิ่งที่เรียนรู้มากันเถอะอ๋อขอโทษคนเพื่อเราแหละเกือบแล้วลืมกดวิ่งผ่านเลยลืมกด Levioso. Now, let's try something a little larger. ลองทำอะไรใหญ่ๆดีกว่าอุ้ยหุ่นอันนี้เลยเหรออาจารย์นี่จัดโต๊ะได้ทำไมตอนเด็กไม่มีอะไรอย่างนี้วะเอ้ยจริงก็ยังไม่มีนี่วะโอ้ย Let us begin with the basic cast. อันนี้เหรอ See how the dummy deflected your cast? This time, cast Levioso first, then the basic cast. Remember, a surprised opponent is a good. Well done. Very good, but the best way to practice is by duel. มันคือต้องฝึกฝน We'll start with you two. Duelists, take your marks. Time for a proper Hogwarts welcome. Now, I want a fair duel using only Levioso, basic cast, and Protego. You may begin. เริ่มต้น This should be easy. You're good. How perceptive. What are you doing up there? Rather good at this, aren't you? Lucky. Nothing lucky about it. I know. This cannot be your first Potato. duel. Let's get going on the quick learner. I do enjoy a lively duel. เมื่อกี้ยังอยู่โทษที Not bad for a beginner. ไม่เร็วสำหรับพวก You มือ give ใหม่ as good as you get. ปักแต่แค่นี้เหรอนะทำไมซีรีส์ I put you on the spot, and you rose to the challenge. Points to Ravenclaw. Thank you, Professor Hecat. Glad to have the opportunity to practice. If what I've seen today is any indication, we can expect great things from you. I demand excellence from my students. They are capable of achieving it, and they must achieve it. A classroom duel is one thing, but battling dark wizards, or as ever more likely, goblins, is a different kettle of Grindylows entirely. Understood, Professor. So, I'd advise you to keep practicing whenever you ต่อ can. ไปนะ Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. Again, well done today. I shall reach out soon with additional assignments. ทำรอยเหี่ยว All right, that's enough spectacle for one day. Class is dismissed. เอาล่ะเลิกเรียนแล้วค่อยคุย Nice work. เก่งดีดิ I enjoyed that. Well, that duel was quite something. Everyone will be talking about it. It was certainly good practice. Practice. It felt more like I was dueling an คน expert. เหรอ Sebastian Sallow, by the way. รู้สึกว่าเหมือน Didn't กำลัง expect a โดน new ผู้เชี่ยวชาญ student to be so deft with a ไม่น่า wand. เชื่อเลยว่านักเรียนใหม่จะ Then เก่ง again, การใช้ไม้ perhaps ขนาด this เนี้ย wasn't your first ไม่ใช่ duel. การโดนครั้งแรกของคุณแน่ๆเลยไม่คุณดิเธอครั้งเดียวกันไม่ฉัน In ไม่เคย fact, ใช้ it was. Perhaps I have a knack for it. บางทีใช่ Be ไม่เก่ง coy บางที if ก็ you ได้ like, นะ but I know better. Magic requires intention and talent. You know, you might be a perfect fit for a certain exclusive, unsanctioned dueling organization. Exclusive and unsanctioned. Count me เป็น in. พิเศษแล้วก็ Excellent. ด้วยเหรอน่าสนใจ Knew มาก I was เลย right about you. If you want to get the most out of your time at Hogwarts, you're going to need to break the rules now and then. คุณต้อง Whether it's joining a เขา secret dueling club or sneaking into the restricted section of the library, you just have to be clever enough not to get caught. Thank you, Sebastian. I'll keep that in mind. Good. ขอบคุณนะเซบาสเตียน Pleasure chatting with you.
I'm sure I'll see you soon. Perhaps somewhere unsanctioned. We'll see if your performance today was sheer luck or actual skill. Look for Luke and Brattleby near the clock tower entrance. If you're interested. มองหาลูกแค่นี้ถ้าคุณสนใจอะนะ Till next ไม่ time. คุณดิเธอดิพยายามปรับปรุงไว้นี่อยู่นะแต่จบพาร์ทเรียนแรกแล้วก็ตัดพาร์ทก่อนแล้วกันนะคะเดี๋ยวยาวไปก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะคะไว้เจอกันใหม่พาร์ทหน้าสอนนี้ก็สวัสดีค่ะบ๊ายบายถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะ กดเลย